Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. A dziśki to jowo mi no chciało jednej rzeczy tak krótko powiedzieć. Bo dziś to jest zaś niedziela, nie? Jo jest tak fajnie uobleczono na ta niedziela. Toż dziśki jową chciała ino chwila powiedzieć o odpoczynku. Bo patrzcie, nam się wydało, że to nie takie nieważne, nie? Że to tak najważniejsza to jest ta nasza robota, nie? Że jak coś robi, no to jest dobre, nie? Bo on robi. A jak tak to se odpoczywa, to takoby nic nie robił, nie? To takie, nie jest to dobre, bo nie jest taki produktywny, jako to go dają, nie? Niektórzy ludzie to mają, a że takie wyrzuty sumienia, nie, że to nic nie robią i no tak se siedzą i się odpoczywają. No toż teraz kijowo muszę powiedzieć, że to jest blank ważna rzecz, to jest fez ważne, żeby se odpocząć. I to nie ma tak rozumieli, że my tak robimy, już potem to już nie możemy, już padamy koniec, nie, i to już musimy se odpocząć. Nie. I no, psychologią godo, że se trzeba umieć znosić takie kawałki we dniu albo we tydniu, kiedy my poradzimy sobie odpocząć, kiedy my jeszcze nie są tak fejs zmęczeni, bo z kuli tylko my potem będziemy umieli, poradzimy tak bardziej robić, lepiej robić, ja? To nie jest tak, rozumieli, że jako se kto odpoczywa, to je do niczego, no i to jest takie coś, co lepiej by było, co by on co robił, nie? My takie coś mamy, nie? We sobie, że robota to jest dobro, a odpoczywanie, no to jest taki leń i tak nie chce co nic zrobić, nie? I tak, a to nie ma tak, żeby my po prostu mieli poradzili dobrze robić, to my musimy odpoczywać. To my musimy pozwolić się temu naszemu organizmowi zregenerować. I to jest takie samo, można by tak powiedzieć, zadanie, nie? Jak w to ma taki problem, żeby sobie odpocząć, nie? Bo to ma do zrobienia, jeszcze to ma do zrobienia, no i tu nie ma tego czasu, to można sobie powiedzieć, to jest też jedno z takich rzeczy, takie zadanie do zrobienia, nie? Też mam na liście, że se muszę odtąd dotąd odpocząć. Bo bez tego, rozumieli, będziemy mieć wielki problem, co by robić, co by myśleć do porządku. I to richtig jest bardzo ważna rzecz. No toż dziśki jest niedziela, to wiele z was będzie się mogło odpocząć. Ja wiem, że są takie, ludzie, którzy muszą robić we niedzielę, ale wiele z was to se będzie mogło zaś chwilę odpocząć. Tuż se znujcie coś, co wam dało taki zadowoleni, albo radość, albo se idźcie kaś na łobiot, a można se ze dzieckami pogodoć, albo se na szpacer pójdziecie. No co to tam macie chęć zrobić, nie? A jak to musi robić, no to trudno, to zaś pewno ma jaki inny dzień, to se też musi poradzić znosić coś takiego, co se może odpocząć, no co by potem poradził robić. Nie idzie robić bez odpoczywania. To się rozumieli nie da. Toż dziśki przy tej niedzieli to i no teraz. No i co? Jo se myśla, że jo za chwilę se poda kawa se wypić i se odpocząć. I wam też życzę, co byście se odpoczęli, co byście potem mieli fest dużo siły do roboty, na bez tydzień. No toż teraz się z wami pożegną. Czymcie się pyrska.